Bueno, buenas tardes alumnos, saludos a todo el grupo. Hoy en esta clase le voy a explicar para hacer ensambles a media madera en ángulo, que bien puede ser para hacer cuadritos o si no, para hacer para enmarcar, digamos, una mesa, todo lo que es el contorno o cualquier otro objeto que se le ocurra hacer. Bueno, me voy a tomar el mate y ya les explico. Acá tenemos la madera para hacer el ensamble. Esto va a ser ensamble en ángulo a media madera. Primeramente vamos a tener que marcar el largo de este listón. Tiene 32 centímetros, 3,5 y 3/4 de grosor. Es una medida, digamos, X es para hacer el ejemplo, para que ustedes aprendan para fabricar un marco para espejo, cuadro o lo que sea. Primeramente vamos a, herramienta que vamos a usar: metro, lápiz, gramil, formón, serrucho, martillo, cola y unos clavitos, que son de clavitos de 1 pulgada, sin cabeza, o cabeza perdida, como se le dice. Primeramente vamos a marcar para hacer los ángulos. Vamos a tomar el lápiz y vamos a marcar. Bueno, esto como ya está cortado todo de largo, este marquito tiene 32 por 32 centímetros, ¿no? O sea que ya está cortado de largo a medida. Ahora lo que vamos a hacer, vamos a cortar los ángulos. Pero antes de cortar el ángulo, vamos a marcar la media madera. Para marcar la media madera, vamos a usar el gramil, que es un instrumento para hacer marcas paralelas. Esta medida va a marcar justo la mitad de lo que es el grosor del listón, ¿no? Que más o menos anda en 7 milímetros 8. Nosotros vamos a marcar de esta manera. Apoyamos el gramil y marcamos. Marcamos de un lado, apoyamos y marcamos del otro. Así en las dos puntas. Bueno, también marcamos de cabeza. Acá podría costar un poco porque se traba en las puntas del gramil para marcar. Bueno, así hacemos con todo, con las 4 maderas. Bueno, habiendo hecho esto, vamos a cortar acá lo que es el ángulo. Vamos a usar el sobrebanco.
Esto para que el trabajo acá quede bien, se aconseja usar un serrucho de costilla, ¿no? O ebanista, como este que tengo acá yo. Vamos a poner esto acá, en el sobrebanco, y vamos a cortar. Vamos a ir hasta la mitad, ¿verdad? Ahí, ¿no? Y después vamos a cortarlo justo al medio. Vamos a usar una morsa. En este caso yo acá improvisé un sargento, acá está el sargento atornillado acá a la tabla, para apretar. Entonces ahora vamos a cortar de punta. Bueno, ya cortamos ahí. Vamos a cortar la otra punta. Nosotros cuando cortamos esto acá, ¿no? Acá en el sobrebanco, si ustedes se fijan, tienen las líneas del corte de serrucho, acá, ¿no? Entonces nosotros tenemos que apoyar la punta justo de la madera ahí, ¿no? Para hacer el corte. Vamos a hacer el corte hasta la mitad. Justo a la mitad. La mitad del grosor de la madera, ¿no? Después vamos a cortar como cortamos hace un momentito. Bueno, hay un poco de viento en el taller. Bueno, acá ya hemos hecho los dos cortes. Bueno, este ya está. Tenemos que hacer dos iguales así, como están estos dos. Acá y acá. Bien. Porque bueno, acá tenemos este, o sea, tenemos estos dos que van a ser los pares, ¿no? Tiene el inglete acá y la escuadra acá. Faltaría recortar este. Vamos hasta la mitad. Ahí se cortó porque ya estaba previamente cortado, así en el grosor. Bueno, estos dos son el par, inglete y el cuadrado del tope del otro que viene de media madera. Bueno, ahora vamos a cortar lo que es el tope de lo que viene acá. Esto vendría así acá,
ahí, tope, acá. Ahí ya quedaría armado, ¿no? Bueno. Ahora tenemos que presentar acá esto. Bueno, o sea que esto iría ahí. Entonces ahora vamos a cortar acá para hacer el tope. Y acá tenemos que cortar nosotros, como está acá, el borde este. Ahí. Bueno, ahí quedaría. Acá le quedó un poquito de madera. Bueno, ahora vamos a probar si usamos el formol para sacar el pedacito que tiene excedente. Recomendaciones para el uso del formol, para evitar cortes. Sí, está bien. Sí, acá mi hijo Gabriel me dice recomendación para usar el formol. El formol, cuando usamos el formol, nunca tenemos que poner la mano adelante. Si nosotros estamos trabajando, nunca la mano adelante. Porque se puede escapar y sucede esto que yo tengo acá. Acá tienen una marca que se me escapó cuando estaba aprendiendo, cuando era aprendiz, y me tocó ahí. Siempre la mano a un costado atrás. Bueno. Entonces esto iría acá. Esto de acá. Acá tenemos que cortar nosotros. Esto es hasta uno que ya lo ha hecho varias veces, es fácil de equivocarse. Por eso siempre le digo yo, tenemos que ver el par, para no equivocarse. Ponemos uno acá, otro acá. Este es el que va acá. Y este otro es el que va acá. Ahora nosotros, cuando ensamblemos, acá, para no equivocarnos, lo presentamos acá, ahí, y marcamos el ángulo de corte, que sería ahí.
Este viene acá, ahí. Y aparte de marcar este ángulo acá, ¿no? Acá tenemos que hacer el corte en escuadra. Acá y acá. Ahí. Bueno, ahora vamos a hacer el corte, los dos cortes en ángulo. Cortamos ahí, cortamos acá. Bueno, ahora tenemos que cortar lo que es el tope. Vamos hasta la mitad. Acá. Bien. Vamos al otro. Fíjense que yo me guío el corte por la marca de Grammy que está ahí. Bueno, ahora vamos a cortar lo que es para que haga el tope. Bueno, ahí tenemos ya los dos cortes hechos. Vamos a presentar. Bueno, ya ahí estaría armado el cuadrado. O sea, digamos el marquito, ¿verdad? Bueno, ahí estaría. Este es un método de ensamble. Yo en la clase anterior le había explicado para cortar en ángulo derecho y le había dicho para unirlos a los dos en ángulo, ¿no? Que había que clavar con clavitos de costado en los dos bordes. De esta manera tenemos más apoyo acá
y acá, y queda más, más firme el ensamble, ¿no? O sea, es un mejor trabajo. Bueno, ahora lo vamos a encolar, y lo vamos a armar. Bueno, acá yo les di el ejemplo práctico de cómo ustedes tienen que trabajar la madera para hacer esto. Pero ahora le voy a pasar en otro manual detallado cómo es el ensamble de el cuadro para inglete a media madera. Bueno, ahora vamos a encolarlo. Nosotros acá lo podríamos ponerle prensas, con 4 prensas, ajustar los 4 lados, encolar los 4 vértices. Pero yo le voy a poner cola y unos clavitos para que apriete y encole, y después mañana se sacan los clavitos y ya queda encolado. Bueno, vamos a encolarlo. Le ponemos un poquito de cola. Lo ponemos ahí parejo, apretamos y le ponemos un clavito justo acá en la parte del medio. Apretamos con los 2 dedos, que quede bien apretado. Yo acá lo clavé directamente a la mesa, porque mañana lo caso acá con un formón acá y lo levanto y se desclava. Y el clavo lo empujo hacia afuera y lo saco. Después se masilla. Vamos con el otro.
damos unos golpecitos de costado para que arrime bien y encuadre bien. Bueno, esto lo dejamos ya para que seque la cola y quede el marquito ya encolado. La próxima clase lo mostramos. Sí. Lo que yo les quiero decir que si ustedes hacen este trabajo o han armado ya el mazo o el sobrebanco, que me manden por ahí, por el celular, una fotografía para ver qué tal han hecho el trabajo. El que pueda, que lo mande. Así que, bueno, y cualquier duda ya saben, me llaman, tienen mi teléfono, me pueden llamar. Si tienen algo que armar, algo que hacer, porque estos días son muy, digamos, de aburrimiento, digamos, para mucha gente, siempre se puede hacer algo, ¿no? Es cuestión de que me llamen y me digan, Raúl, mira, ¿qué te parece? Quiero hacer esto, aquello. Yo lo, tiene mi teléfono, yo lo atiendo, ¿eh? O sea que llámenme. Bueno, espero que les haya gustado la clase y cuídense, ¿no? Tomen todas las precauciones. El barbijo, hay que usar barbijo. Yo acá no me lo pongo porque si no, no puedo hablar. Pero si salgo afuera de la calle ya me lo voy a poner barbijo. Así que bueno, y saludos para toda la gente de Bupla, para todos los compañeros profesores, los auxiliares, y Augusto y Marcos. Saludos para todos. Que estén todos bien y cuídense. Bueno, hasta luego. Nos vemos en la próxima.